u Chairman ka Jowai Municipal Board, u Philander Wer Lyngdoh, hawa klam ha ka yalang pynlait paidbah ya ki ticket lucky draw ka kur 412 Byrnai Jowai ynnin ka sngi, da pynsñiaw haroh u ya i em kiwa pyrchah hawa yoh thaw noh ya i jhep wa mih na Jowai, deiwa ong. O, tip ha phi ka eh ka saw ka saiñ kawa kam municipal ya tukhoi. Neidaw wa ka thaw u noh, yoh di u noh. Hynrei ka jingyalam ki yong Blai ka man na ni. Ha Jowai wa phylla di, chei wan biang chi. Hynrei ye ki u noh, ye ki jhep. Chi kitæ ki bru kiwa em katæ ka jingsñiaw mynsiem para bru, handum u su ka poisa le. Noh i, kam u wa noh dei re dei tu, neibhah i le. Da tip ka chnong ka thaw u poi i jhep yong ka Jowai Municipal em kiwa mih dei. Tang ka u bam ja bam chor ni wa thiah wa chong. Neibhah wa ka reh ka rong katæ ka jhep. Katwa sñiawsuk wa nongwong, wa bun bha na kitæ ki chnong kiwa pyrchah ya kitæ ki jhep, man ki kam ki nongchong chnong ha kani ka chnong wa maya ka yong nga ka yong phi, kawa phi kam ki tre chnong, kam ka kur 400 wa man ka nongseng ya ka Jowai, me u beh ki, dini me u pynduh NOC ki. Lyngba ki dong ki chnong wa phær wa phær kiwa chna yung chna sem. Ho, ha ka jinglai luti yow sar, kani toh em ka ar tylli ka jingmut. Neibynta yow pynbha ya iwa jooh man, iwa ar wan yow lai wan i cha katæ ka jingchi, kawa katkam kani ka juk kawa katni, kawa ong ki hei kyntien nongwei ka advancement yong ka science and technology, kawa noh jhep, toh de ka noh i kamwa kat kyntien, hynrei yow noh noh i katkam kani ka jingstad kawa katni.